Akalla rèng binè' ghân karadhinan, beauty. Kèng mon rèng lakè', napa? Ghântengnga rèng lakè' bânnè dhâri ghânteng bhâdhân, bânnè dhâri beauty. Tapè apa? Akalnya. Sajân cerdas rèng lakè', makè jhubâ' mowana, èkalebur bân rèng binè'. Bâdâ na'-kana' sè Dowarjo, jhubâ'. Asakola neng ITS. Jhubâ' kèng pènter kalèbât. Alamar sè Sorbhâjâ Sidoarjo nyarè rèng binè' ta' ètarèma. Dhi-budhi bâ alako migas neng è luar negeri, pas ollè rèng dimma, apa Uzbekistan apa rèng dimma, pokokna raddhin, gitu. Pas èghibâ molè ka Sidoarjo. Pas ètanya'aghi ngangghuy bhâsa Inggris bân rèng Sidoarjo. Ma' endâ' karo bân jhâ' rèng jhâ' jhubâ'. Padâ bân majâwâbna sè binè'. Mukanya unik. Mukanya unik. Mon orèng pènter larang, betul? Arè, pènterra lakè'. Bânnè pènterra binè'. Pènterra. Aqlul mar'ati jamaluha. Wa jamalur rajuli aqluhu. Akalla rèng binè' rèya sè èpèkkèr ghân karaddhinna. Kan mon rèng binè' mèkkèr kan, komedo. Komedo. Hitam gara-gara pil KB. Ano, melangsing. Diet, diet. Diet, diet. Komedo. Kokona medicure. Pas sampè' ano, mandi, mandi apa? Susu, susu. Ano, kèro'-kèro' sakonè' sibuk. Duh, ya Allah, kerutan, kerutan. Bâdâ, ano, bola-bola, ano, gelembungan di bawah mata. Wuh, ini berarti terlalu paya kok, rè. Paya. Arè kodhu, aduh, kan kabbhi padâ. Wah, wah, mon sè lakè', adâ'. Kalambhi rèng binè', mon mellè jilbab, mon terro mellèya, kalambhina èsambi ka toko. Maso', enjâ', korang, korang coklat. Dhinèng sè lakè', adâ'. Sarongnga teppa' ka sarong sabbhâr. Cap gajah duduk. La ta' jâgâ sakalè. Hei, èdingngaghi. Hei, èdingngaghi. Akalla rèng binè' ghân karaddhinan, beauty. Kèng mon rèng lakè', napa? Ghântengnga rèng lakè' bânnè dhâri ghânteng bhâdhân, bânnè dhâri beauty. Tapè apa? Akalnya. Sajân cerdas rèng lakè', makè jhubâ' mowana, èkalebur bân rèng binè'. Makè Prabowo jârèya. Kan jârèya sè neng seddhi'na anu kan Prabowo lempo jârèya. Arè mon pènter, wuh, kabbhi nyarè. Carètana Kè Imam Mawardi, Doktor Imam Mawardi, Sorbhâjâ. Bârâmma nya'? Bâdâ na'-kana' sè Dowarjo, jhubâ'. Asakola neng ITS. Jhubâ' kèng pènter talèbât. Alamar sè Sorbhâjâ Sidoarjo nyarè rèng binè' ta' ètarèma. Dhi-budhi bâ alako migas neng è luar negeri, pas ollè rèng dimma, apa Uzbekistan apa rèng dimma, pokokna raddhin, gitu. Pas èghibâ molè ka Sidoarjo, pas ètanya'aghi ngangghuy bhâsa Inggris bân rèng Sidoarjo. Ma' endâ' karo bân jhâ' rèng cè' jhubâ'. Padâ bân majâwâbna sè binè' jâ. Mukanya unik. Mukanya unik. Dhâddhi makè jhubâ' bârâ' rabu ècapo' pènter. Unik. Kenapa? Karena bukan muka yang mendatangkan cinta dan kasih sayang, tapi justru cinta dan kasih sayang yang mendatangkan tampan dan cantik. Maso', Pak Eko. Sungguh? Sompa? Termati ya? Ora, ora. Ah, ndai mana pidato kana'-kana'. Usah ro'-toro'aghi. Apa mon rèng apidato usah sesuaiaghi, ya? Mènabi ka sè towa, ya serius, ya. Kama qala Allah Ta'ala fi kitabihil azizil karim. Wa qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Rawahu Tirmidzi wa sahahahu. Mon kadhâriyâ, wa qala Allahu ta'ala. Pangoca', dâ' remma sè apidato ghellâ' tao, akola malolo. Dhâggi' wah bâdâ mahasiswa, polana pènter bahasa ilmiah, pas tatemmo bân rèng tokang ngarè'. "Saè, Nom?" "Iyâ, Cong, alhamdulillah." "Kadhi ponapa prospek rebbhâ ka depan?" Karo pangoca' tokang ngarè', jhâ' pambri'na tondi ngarè'. Adâ' binè' alè santrè binè' molè ka romana. Embu'en bârâmpan ngoca' paleppa ro. Pangoca'. "Kaifa haluk?" Mon ta' ngalto' maghi cek-kocek ka jârèya. Pangoca' arapa? Haluk. Jhâ' la norong napa? Luk mahaluk. Lanjut. Kol 10, 10. Iyâ, mayu. Tenang, tenang. Wassaha, dan dermawan. Hei, dermawan itu sulit. Anapa? Orèng nèka sè lambâ'â malarat. Ma' sanèka kèra? Polana ècapo' panyakèddhâ pao. Apa? Mana lagi. Dhâddhi orèng nèka sè segghut cerrè' gara-gara ècapo' panyakèddhâ pao. Mana lagi. Korang malolo. Mon Rasulullah bânnè mana lagi. Ini lagi. Ini lagi, ini lagi. Dalam hadis yang sahih, Rasulullah itu mon bulan puasa, "Wa kana ajwada bil khairi minar rihil mursalah." Nabi itu lebih dermawan daripada air, ya, angin yang berhembus. Nih, angin nè ser-ser kelesseran nè. Nèka lambâ', adâ' sè ngonjhâng nè, dâ'? Ya, dâteng dhibi'. Dhâri sakèng lambâ'ân, ghulâ bân sampèyan sampè' maso' angin. Pas Nabi rè paghi' lambâ'ân bân angin. Oh, ya Allah. Èbèrri'na conto, ca'èpon Sayyidina Umar. Mon bâdâ pangemmès entar ka dâlemma Nabi, ta' toman molè dengan tangan hampa. Èberri' to. Sèttong bâkto, Nabi ta' andi' napa, tadâ' sè èbâghiyâ. Pas Nabi adhâbu, "Empèyan aotang obâng ghâllu ghi, ghulâ sè majârna." Malarat nè. Ta' bisa jâ. Palèng sè bâdâ apa mon bâdâ pangemmès dâri tèmor, ro? Sampèyan mah ngoca', "Saporana dâ' orèngnga." Dhâddhi pangemmès mah ngoca', "Arowa orèng apa din-dâdin?" Jâ' rèng sè aberri' jârèya bâri'. Anapa? Capo' panyakèddhâ pao mana lagi. Terutama, arèya lebih cerit daripada ini. Kena, lu, neng, neng. Mon nèka, mon berpikir logis ngangghuy akal. Mon nèka, mon berpikir ngangghuy perasaan. Sepakat. Mon rèng lakè' nè nang-tennang, mon rèng lakè' ta' patè wet-rowet. Pèssè èlang, yâ. Bârâmpa? 200, yâ. Karèna, karè 800. Iyâ, la dinah jâ' karè 800, nang-tennang. Mon rèya, andi' pèssè 1 juta, èlang 200. Sè pèkkèr sè 200 rowa. Pas ngoca', "Jâ' sakènga ta' èlang." Ghenna. Iyâ, mellang mon ta' èlang. Ghenna. Torè tanya'aghi bi' ghulâ binè'an. Jujur, yâ. Kalian kalau jujur, saya doakan masuk surga. Andaikan. Lu neng-neng. Arè binè nyanyian. Andaikan ada masjid direnovasi. Kalian itu diberi dua pilihan, pilih salah satunya. Bersedekah 1.000 ikhlas, 100.000 tidak ikhlas. Mau memberi berapa? 1.000. Bilâ sè marèya masjiddhâ? 1.000. Padahal engko' arè pertanyaan ghun mancèng. Ternyata betul, survei membuktikan. Ternyata memang benar, rèng binè' ini lebih cerit. Ta' bisa, jâ', ta' bisa, la, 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 jâ' ngalèng, la. La kadhung kalocor. Ta' bisa. Padahal bi' ghulâ ghun èpancèng, "Kalian kalau jujur, saya doakan masuk surga." Amin. Karna terro maso' sowarghâ. Can pangara jhâ' sakèng ta' èberri' nga' nèka todus sè ngoca'. Adâ' terro cor. 1000. Ètemmo jhâ' jerrè'. Ah, pas ngoca' sampèyan, "Yang penting kan ikhlas." Ya, arèya. Ini jawaban klasik. Yang penting ikhlas, Kiai. Iyâ, mon asadhâka 1000 ta' ikhlas, mènta bhendhem, Bhing. Nemmo ta' senneng, èlang ta' kapèkkèran. Paghi' ta' ikhlas, ta' kèng mènta bhendhem orèng jiyâ, Bhing. Itu sebenarnya bukan ikhlas tak ikhlas, itu sebenarnya kèng èobâ bahasana. Sè bhendher apa? Èman ta' èman. 1000 ta' èman, 100.000 èman, maka sampèyan bhâkal asadhâka'a 1000 sè ta' èman. Nah, mon lakè'an enten. Iyâ, èdingngaghi, èdingngaghi. Mangkana, mon rèng lakè' mon terro asadhâka'a, sampèyan kodhu nyabâ' obâng tersendiri. Sampèyan andi' pèssè 1 juta, bâghi ka binèna 700.000, 300 sabâ' kantongnga. Untuk apa? Bâdâ masjid bangunan, sabâ' 100. Nèka. Mon ètemmo. Nyombhâng bârâmpa bân, Mas? 300. Apo? Tapè itu ada, ini. Tapi itu ada manfaatnya perempuan kayak gitu. Apa? Pèssè nèka malè bhuto, malè bâdâ ollèna. Pajhât sengaja dibentuk dan diciptakan seperti itu. Rèng lakè' ta' patè abhânta. Mon ajâwâb sesuai pertanyaan, "Dari mana, Mas?" "Ini dari barat." "Untuk apa, Mas?" "Beli rokok barusan." Selesai. Coba mon binè. "Dâri dimma bân, Mbak?" "Ya, ko' ghi' buru dâri bârâ'na, ko' mellè bherrâs ghi' buru." Larang. Sala camporan. Sapa sè atanya bherrâs? Kèng dinah jhâ' ca'-koca'è rèng binè. Anapa? Karena rèng binè èpabânnya' bhânta, karena wanita yang akan mendidik anak. Mon rèng lakè' bânnya' abhânta, musibah, karena sè negghu'â tèngka bârâmbâghân rèng lakè'. Mon nya'-bânnya' ghâllu abhânta, pas èkoca', "Acolo' binè." Tèngghu, mon ngajhâr binè'an, sabbhâr, sabbhâr. Bân ana'na lèbât è pèngghir kobhurân. Arowa apa, Bu? Kobhurân. Bâdâ apana, Bu? Bâdâ rèng matè, Na'. Atanya polè, "Ma' matè, Bu?" "Iyâ, mon ta' matè pola ghân possa', Na'." "Sapa, Bu, sè mamatè, Bu?" "Allah." "Bâdâ dimma Allah, Bu?" La ta' tao sè ajâwâb, "Mayu mon mellè pentol, Ju." Arè mon binè'an. Arè, maghi ghuru kellas bâbâ, TK, PAUD, kan binè' ta' kèra lakè'. Anapa? Rèng binè' nèka sanggup makè na'-kana' nakal. Ndak. Sènga'. "Nak, jangan keluar, jangan keluar, jangan keluar. Duduk sini, duduk sini. Ayo, ayo, duduk sini." Ghâruwa makè sènèka, ta' stres rèng binè'. Anapa ma' ta' stres? Bâbudhu-bâbudhuwân. Ngaghâ' lesso bu-ibu, arojhâk, Pak. Coba mon lakè'an, pangajhâr PAUD. Terros, terros, terros. Mèrèng maghi lè'èr gimana? Anapa? Ghâruwa nèng YouTube kan bâdâ, ghuru. Karena memang otak wanita itu, otak tengahnya lebih tebal daripada laki-laki. Pon, terakhir. Aduh. Ma' bâdâ din-dâdina kènè. Terakhir, wa husnul khuluq. Ya, husnul, apa husnul khuluq? Akhlak bagus. Kèng mon akhlak bagus nèka. Kèng mangkèn nèka akhlak pon ta' begitu diperhatikan bân na'-kana'. Aèng nèka lho, nga' nèka nè. Nèka Nabbhi Rendra. Nèka ghâmpang, mon lambâ' carana nyabâ' bhâsa nèka. Mon mangkèn, na'-kana' parpan bâdâ acara mantènan, sè towa pangoca', "Aèng ruang dua, Cong." "Ya, Nom." Ajhâng-onjhâng mangkèn nèka lap-hèlap mangkèn. Bânnya' orèng ngonjhâng ceramah ka ghulâ, kui messenger, inbox. Sala bhâsana para rabu ghu sopan. "Tanggal 25 kosong apa tidak, Kiai?" Jawab. Ya, sapa rè? Sala nyamana nèka para rabu, mon è Facebook kan cem-macem, bâdâ nyaman dhibi'. Jaka Kelana. Jadi begitu. Ma' bisa. Nèka korang akhlak. Lah, kaulâ minta tolong ka sampèyan, mon kèng jhât ajhâr dhâri Kanjeng Nabi. Nabi Muhammad nèka lambâ' pernah èpatoro' ka orèng binè' asmana Halimatus Sa'diyah, dhâri Bani Sa'ad. Anapa ma' èsosoè Halimatus Sa'diyah? Karena Bani Sa'ad nèka yang masih menjaga orisinilitas bahasa Arab. Orisinil bahasa Arab nèng Bani Sa'ad nèka. Empèyan mon entar ka Mekkah, bahasa Arab nèka salbut, Pak. Bânnè bahasa Arab kita itu. Min, man, min. Cari apa? Isdawar. Apa isdawar? Pas enggak isdawar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, ha, isdawar. Ghulâ nggak dengar. Apa isdawar itu? Isdawar. Ternyata bahasa isdawar itu cari apa? Nyari apa, bân? Butuh apa? Isdawar. Bâdâ sè nèka, istibghah. Mon istibghah ghulâ ghi' ngartè, tibghah. Artèna bâdâ sè èsarè. Dawar jârèya apa? Isdawar. Istibghah. Mon ghâruwa kan biyasa, anu ghâruwa. Alif wa nus, alif wa nus. 1500. Nus, saparo. Nisfun ro lho. Lobâr, Pak. Nus. Ghulâ nus è Mekkasân jhuko'. Dhâddhi ta' tao ghulâ jhâ' napa. Mangkana, yang orisinil, bahasa Arab itu masih original di Bani Sa'ad. Artinya napa? Nabi Muhammad ghu'-lagghu' malè èpatao bahasa Arab yang betul-betul asli Arab. Padâ bân Madhurâ. Madhurâ nèka na'-kana' mangkèn la ta' tao ngangghuy bahasa Madhurâ sè bhendher. Bhendher? Jhâ' masa' bâdâ rèng ajhâng-onjhâng ka ghulâ sènèngan. Tapè pamator. Ponapa? Ajunan terro ngonjhânga abdhina. Bâh. Mèkkèr, Bu. Dâ' remma rè kana'. Nèka bâdâ ceramah dialogis, ngajhâk dialog daerah Dâjâ. Mahasiswa sè ngonjhâng. Ajunan terro ngonjhâng abdhina. È bâdâ remma. Akhèrra ghulâ jâwâb, "Tangghâl sanapa, ghulâ?" Jhâ' ngartè, nè. Tangghâl